Jadi perkakas ngelakoken. Salom ras mejuah-juah man bandu kekelengen kami, jemaat Bandung Barat, ras bage pe perpulungen Purwakarta, ras turang senina kami si saat enda ngikuti live streaming i rumah duka Permaba nari. Ikataken kami selamat wari Minggu man banta kerina. Sibenaken kebaktinta. Turang ras senina i bas Tuhanta Yesus Kristus, selaku serayan Tuhan, ikataken kami mejuah-juah ras selamat wari Minggu man banta kerina. Man bandu kekelengen kami si sekali enda denga erkebaktin i bas gereja enda, ikataken kami mejuah-juah. Kerehenndu nambahi kerehen man banta kerina. I bas bena kebaktinta nari, mari dage sidengkehken momo kerna perdalanen perpulungen Tuhan, bage pe rencana pelayanan gerejanta ku bas wari-wari si reh enda. Siperhatiken momota. Momo enda enggo sibagiken i bas WA jemaat, tapi jenda lit piga-piga menjadi penekanen. Emkap siperhatiken Romawi 7, PA Saitun si lewat terem si pulung 21 kalak, kolekte 230.000, ibahan i bas wari Kamis tanggal 23 September 2021 jam 2 untuk PA Saitun selanjutnya melalui Zoom. Bage ka pe sipeduaken penekanen PA Mamre pe ibahan i bas wari Kamis, tanggal 23 September 2021, jam 10.30 WIB melalui Zoom, tuan rumah Mamre Sektor 5. Sipeteluken ipersingeti erlajar ngawan man anak-anakta, si atena ngikuti erlajar ngawan banci sidaptarken man pertuadaken sektor masing-masing. Sipeempatken, sidang Majelis Runggun ibahan i bas wari Minggu tanggal 19 September 2021 melalui Zoom kenca dung sermon, iarapken man kerina pertua diaken emeritus hadir i bas sidang Majelis Runggun enda. Pelimaken, pemilihen pengurus Moria periode 2020 seh 2025 ibahan i bas wari Minggu tanggal 26 September 2021 jam 13 WIB melalui Zoom live streaming. Siperhatiken angka Romawi 9, berita ceda ate. Enggo idilo Dibata Angelika beru Ginting, anak turang seninanta Bapa Angelika Ginting sektor 1, i bas tanggal 19 September 2021 i Rumah Sakit Advent, janah liturgi penguburenna ibahan i bas tanggal 20 September 2021 i TPU Parakan Muncang. Enda momo man banta. Kekelengen ni Tuhan, minggu enda e me minggu i ja kita kerina idilo ertoto kerna serayan Tuhan. Minggu enda kita ibabai guna ngejapken ulihi kerna ulina sura-sura Dibata i bas ndilo manusia jadi serayanNa. Jenari selaku seringring ni Kristus, kita idilo guna sitatang-tatangen i bas pertoton, alu bage marilah sipesikap ukurta guna ersembah man Dibata. Iundang kami perpulungen alu ras kita tedis. Tupung kita tedis, sipuji Tuhan, Kitab Ende-enden 187 ayat 1, ipandu musik song leader. Kuasa Kesah Si Badia, ibere Tuhan bangku tiap jam. Katawari pe itemanina, iidahna kai pe si kuban. Perdalanku pe ikawalina, setan iblis ipelawesna. Kuasa doni la ergegeh bangku, Tuhan saja man kita. I bas gelar Dibata Bapa si enggo milih kita jadi serayanNa, i bas gelar Jesus Kristus si jadi ulu pengajaren Berita Si Meriah, ras i bas gelar Kesah Si Badia si jadi ulu gegeh jadi serayan. Perkuah ate i bas Dibata Bapa, i bas Tuhan Jesus Kristus nari, ras i bas kerembaken Kesah Si Badia, ras kita kerina gelah. Amin. To pepulunglah kerina kalak Jahudi si lit i kuta Susan enda. Ertoto dingen erpuasalah kam kerina guna aku. Ester 4 ayat 16a. Erpalasken kata Dibata enda, sipuji Ia alu radu ras kita ngendeken Kitab Ende-enden 187, ayatna si peduaken. Adi dua telu kalak gia tutus pulung i bas gelarNa, lema Ia ku tengah-tengahna, sabap enggo ipadankenNa. O Tuhan, kupindo Kam lah saja, nemani geluhku tiap jam. Amin tah kentisik saja gia, la ateku erleka ras Kam. Perpulungen, banci kam kundul. Seh me paksana kita ku bas responsori si pemena, enda si den kira baginta, serayan Nora Naras, bage pe perpulungen. Alu kuasa Dibata, itetapkenNa serayanNa guna nehken sura-suraNa ku doni enda. Adi situlihken ku bas perdalanen geluhta, kuga nge ndia ketutusenta i bas ngikutken pendiloNa? Ngaku kami, Tuhan, kurang denga waktu kami ertoto alu tutus kerna dahin-dahin gerejaNdu. Bage pe notoken kerina serayanNdu. Mekatep kami lupa maka kami serayanNdu arus nggeluh sitatangen i bas toto. O Tuhan, alemilah kami. Ngaku kami, o Tuhan, kami pe selaku Nora ras Naras kurang denga waktu kami ertoto guna kiniulin dahin serayanNdu. O Tuhan, alemilah kami. Selaku perpulungenNdu, kami pe ngaku, o Tuhan, maka Selaku perpulungenNdu, kami pe ngaku, o Tuhan, maka kurang denga kami natang serayanNdu i bas pertoton, gelah megegeh ia ndahiken dahin gerejaNdu. O Tuhan, alemilah kami. Mari dage siakuken salah lepakta man Dibata arah ende-endenta, Kitab Ende-enden 256, siendeken kari ayat 1, bage pe ayat 3. Yesus bage, dahikenlah dahinndu gundari e, ninta min kerina are. I jenda aku, o Tuhan, suruhlah dage. Dage uta si beritaken, Berita Si Meriah man teman, gelah lanai lit i bas kegelapen, dingen lanai lit si tertaban. Ya lantaran nina e, anding-andingen nge kap e. Nina Tuhan Yesus bage, dahikenlah dahinndu gundari e, ninta min kerina are. I jenda aku, o Tuhan, suruhlah dage. Perpulungen, pindoken kami, mari ras kita tedis. Turang ras senina, kenca siakuken salah lepakta i lebe-lebe Dibata, e maka selaku persuruhen Dibata, aku nehken katana man banta. Nina Dibata, "Kenca bage sada i bas malekat serapim ndai nari kabang ndahi aku. Ibabana rara si buatna i bas batar-batar persembahen nari alu jepit-jepit. Ikuitna biberku alu rara ndai, jenari nina, 'Rara enda enggo ngkenai biberndu, e maka genduari salahndu enggo masap, janah dosandu enggo ialemi.'" Jesaya 6 ayat 6 seh 7. Meriah ukurta erkiteken kita tetap ikelengi Dibata arah padanNa si isehkenNa man banta, e maka genduari sicidahken keriahen ukurta dingen ngataken bujur man Dibata arah ende-enden pujin. Mari rende kita i bas Kitab Ende-endenta 296, siendeken kari ayat 1 ras ayat si peduaken. Perpulungen, banci kam kundul. Seh paksana kita ngoge Kata Dibata bagin si pemena. Ibuat i bas Esra 8 ayat 21 seh 23, enda ibacaken kami man banta kerina. Bagenda kata Dibata man banta. Esra mabai bangsa e erpuasa dingen ertoto. I tepi Lau Anak Ahawa e, kuperentahken kerina erpuasa dingen mpeteruk diri i lebe-lebe Dibata, janah mindo gelah ibabaina kami i bas perdalanen, janah ikawalina kami ras anak-anak kami, bage pe kerina si kerajangen kami. Tentu mela nge min ndai kuakap mindo tentera si erkuda i bas raja nari guna ngkawali kami i bas musuh-musuh nari kidekah perdalanen. Sebab enggo kukataken man raja, maka Dibata kami masu-masu kalak si ernalem man baNa, janah ise si nadingken Ia la atena ngena, janah iukumNa pe. E maka erpuasa dingen ertoto kami man Dibata, gelah ikawaliNa, janah pertoton kami e ialokenNa. Ketuahen kalak si megiken kata Dibata, dingen si makekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Haleluya. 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 I bas kita ngaloken Kata Dibata, mari sipindo gegeh ras kepentaren man Tuhan, ras kita ertoto. Ertoto kita. Terpujilah Kam, Tuhan, i bas kerina kiniulin ras perbahanenNdu. Kam si patanken kami i bas wariNdu si badia enda, bangkat ku bas persadan kami lako muji ras nembah gelarNdu. Ngataken bujur man baNdu, erkiteken kegeluhen kami lit i bas penemani pengkawaliNdu seh i bas paksa enda. Janah ate kami i bas kebaktin kami enda, Tuhan, idengkehken ras ialoken kami kataNdu. Gelah alu bage, o Tuhan Dibata, tambah-tambah pengertin, pengangkan dingen kengasupen kami, nggeluh i bas kata Tuhan i tengah-tengah doni enda. Secara khusus i tengah-tengah gerejaNdu arah kataNdu banci kami persingeti pegegehi, gelah kami tetap ersada perarih situmpak-tumpaken i bas ndahiken dahin pelayanen si enggo iampekenNdu man kami. KesahNdu si Badia ngkuasai pusuh ukur kami, mereken kiniteruken ukur ras kepentaren man kami. KemahenNdu meteruk la lit gegeh kengasupen i bas Ia. Pasu-pasu dingen urapi Kam. I bas Kristus Jesus Tuhan kami, reh kami ertoto man baNdu. Amin. Kata Dibata si jadi renungenta i bas minggu enda, sue ras si enggo iaturken i tengah-tengah gerejanta, ibuat i bas padan si mbaru nari, 2 Korinti 1 ayat 8 seh ngasa ayat 11. Kuogeken man banta kata Dibata, 2 Korinti 1 ayat 8 seh ayat 11. Perikop enda ibere judul Paulus ngataken bujur kenca kiniseran. O senina-senina, la ate kami la ietehndu kerna kiniseran si inanami kami i Propinsi Asia. Kiniseran si nindih kami e, lebih asa si ngasup kami nggengkenca, seh maka lanai lit arapen kami nggeluh. Bage beratna seh maka enggo iakap kami idabuhken ukumen mate man kami. Tapi si enda jadi gelah ola kami ernalem man diri kami, tapi man Dibata saja si mpekeke kalak si enggo mate. Enggo ipulahina kami i bas erbage-bage ancamen kematen si ngeri nari, janah tetap nge kami ipulahina. Enggo itamaken kami pengarapen kami man baNa, maka Ia ka nge tole si mulahi kami. Kam pe isapatindu ka kami alu pertoton. Alu bage, erkiteken nterem kalak ertoto guna kami, nterem ka pe kalak si ngataken bujur erkiteken kami, sebab Dibata enggo ncidahken lias ateNa man kami. Terjeng jenda kata Dibata. Mejuah-juah man bandu kerina perpulungen si nikelengi Tuhan, subuk i GBKP Runggun Bandung Barat, perpulungen Purwakarta, secara khusus pe kekelengen kami, PJJ Sektor 1 radu ras keluarga Ginting mergana si sangana erceda ate i bas penadingken anak kekelengenta Angelika beru Ginting. Erpengarapen kami maka i bas kerina situasi geluhta, tetap kita paguh i bas kinitekenta, tetap ngasup kita ngampeken kerina situasi geluhta man Dibata, segelah gegeh Dibata jadi gegehta i bas ndalani wari-wari si lit bas kita, bage pe kerina kecibal geluhta. Tema si seh man banta i bas wari enda, i bas minggu notoken serayan enda, perpulungen notoken serayan. Minggu notoken serayan enda ngingetken kita mulihi, maka situhuna secara umum kerina kita anak-anak Dibata e me suruh-suruhen Dibata. Kita kerina anak-anak Dibata si enggo ngaloken pendilo Tuhan, dingen enggo ngaloken perkuah ateNa i bas Kristus e. Kita kerina me suruh-suruhen Dibata. Hanya saja i tengah-tengah gerejanta GBKP, guna ndahiken piga-piga dahin khusus, anak-anak Dibata si enggo idilo jadi sikerajangen Dibata ndai, ipilih Dibata ka jadi pelayan-pelayan khusus i tengah-tengah gerejanta. Ntah pe rusur enda sikataken pandita, pertua ras diaken. Jadi sekalenda arah Minggu Serayan enda kita isingetken mulihi, uga kita ngasup ndahiken dahin pelayanen si enggo iendesken Dibata man banta alu dem ketutusen ras kesetiaan. Secara khusus man banta serayan Tuhan, pandita, pertua, diaken, emeritus tetap banci konsisten i bas pendilo si ibereken Dibata e, lako banci menghidupi panggilenta. Termasuk nora naras ras anak-anak sebagai orang terdekat si menopang ras mendukung dahin serayan Tuhan i tengah-tengah gereja enda. Bage ka pe uga perpulungen Tuhan hadir ikut numpak-numpak kerina serayan Tuhan. Gelah alu bage i bas kiniersadan, i bas kesehatianta, banci megegeh gereja Tuhan i bas nehken pelayanenna. Adi sipepayo ku bas pengogenta i bas 2 Korinti 1 ayat 8 seh ngasa ayat 11. I je Rasul Paulus alu dem kekelengen mereken pengertin, mereken pemahamen nandangi perpulungen. Kai kin si jadi, makana perlu kal Paulus enda ngelayasi perpulungen i Korinti paksa si e? Khususna i bas 2 Korinti, Paulus situhuna membela kerasulenna. Sebab lit si mempertanyaken kerna wibawa kerasulen Paulus enda labo rehna i bas Dibata nari. Ia sekalak rasul si palsu, labo sekalak si tutus. Uga mungkin sekalak Paulus si marenda imbang Dibata genduari jadi suruh-suruhen Dibata? Sangat-sangat diragukan tentang kerasulan Paulus. Tapi arah suratna enda, dengan hati yang begitu mengasihi jemaat, ilayasina jemaat Korinti enda. Alu nuriken maka i bas ia meritaken Berita Si Meriah e, labo sura-surana, tapi e bekas pendilo Dibata. Enda banci kari sinen i bas ayat 3 nari situhuna. Bujur man Dibata Bapa Tuhanta Jesus Kristus. Dia menyadari bahwa dia menjadi seorang rasul, sekalak perberita si meriah, sekalak suruh-suruhen Dibata, erkiteken pendilo Dibata. Enda lebe persinget man banta serayan Tuhan. Sebagai pertua diaken, serayan i tengah-tengah perpulungen, situhuna termasuk pe pengurus-pengurus si lit, kita ini dipanggil oleh Tuhan. Kita enda idilo oleh Dibata, dan kita bertanggung jawab penuh kepada Tuhan. Segala yang Tuhan percayakan bagi kita, segala yang Tuhan berikan bagi kita untuk kita kerjakan, semuanya itu pada waktunya harus kita pertanggungjawabkan. Enda lebe man banta serayan. Ingetken kami mulih kerna panggilenta sebagai suruh-suruhen Dibata. Secara khusus i tengah-tengah situasinta pandemi enda. Bagaimana kita sebagai serayan? Memang kita dituntut ekstra, rukur lebih, guna banci nehken pelayanan man perpulungenta i tengah-tengah keterbatasan. Konsisten nge kita i je? Atau pandemi menjadi alasan kita untuk tidak melayani Tuhan lagi? Kuta kalak ah lit e. Adi melayani ningen mbue kal alasanna, kerja-kerja reh ia. Pertua diaken kuta kalak ah, kutanta enda labo lit bage kal. Menjadi sebuah alasan untuk tidak menghidupi panggilan Tuhan. Dibatanta e me Dibata si bayak. Ketika kita mau merendahkan hati, memohon tuntunan Tuhan, lalap nge berekenNa kepentaren. Tapi ketika kita lari dari tanggung jawab kita dan merasa bahwa di tengah-tengah situasi saat ini kita tidak lagi mampu melakukan pelayanan, je me kita kebenen identitasta selaku serayan Tuhan. Sinen, apakah pelayanan Paulus itu pelayanan yang gampang? Apakah yang dilakukan Paulus itu sesuatu yang mudah? Apakah dia tidak memiliki pergumulan? Sangat-sangat kompleks pergumulan Rasul Paulus i bas meritaken Berita Si Meriah. Banci sinen i bas pengogenta ndai. O senina-senina, la ate kami la ietehndu kerna kiniseran si inanami kami i Asia. I Asia rata-rata kerina perpulungen e ngimbangi Paulus, khususna kalak Jahudi. Pernah ia harus lawes i bas sada perpulungen nari ku perpulungen si deban. Tesalonika nari ku Berea, Epesus pe jadi persoalen si ibahan Demetrius. Rata-rata teman-teman sebangsana ka nge jadi imbangna. Adi atendu lebih tehndu kai saja perbeben ras pergumulan Rasul Paulus enda, banci kari ogendu i bas 2 Korinti 11 ayat 16 seh 31. Lima nembas aku iligasi kalak Jahudi, telu kali aku igudami i Roma, sada kali aku ibenteri alu batu, telu kali karam kapalku bombang-bombang i lawit. Jumpa aku erbage-bage bahaya, e me lau belin, kena rampok, bahaya erkiteken teman sebangsangku, bage pe bangsa si deban. Megati aku la terpedem, muas dingen melihe, megati aku la dat pangan, megati aku bergehen erkiteken la lit uis man paken. Nina. Luar biasa kompleks sebenarnya tantangan dan pergumulan Paulus i bas meritaken Berita Si Meriah. Ape ka adina sinen kari i bas pasal selanjutna. 2 Korinti 12. Ternyata bukan hanya dari luar, dari dalam juga Paulus memiliki tantangan. Kai e? Duri dalam daging. Luar biasa perbeben si nialami Rasul Paulus. Tapi apakah dia berhenti? Tidak. Iturikenna man perpulungen kerna kai si inanamina. Dia begitu buka-bukaan tentang pergumulannya kepada jemaatnya. Apakah ini mengatakan Paulus kalah atau ini mengatakan Paulus memegahkan diri? Tidak. E maka ola anggapndu perpulungen Tuhan, dikune lit serayan Tuhan enda nuriken perbebenna, pergumulenna man bandu, itu mengatakan dia kalah. Tidak. Ingat bahwa serayan Tuhan juga manusia yang memiliki pergumulan tentang hidup. Bukan hanya dalam pelayanan, tapi dalam kehidupan keseharian, keluarganya, anak-anaknya, penungkunenna. Melala perpulungen enda merhat kal ieteh pertua diaken pergumulenna. Lit nge kam perpulungen enda merhat meteh pergumulen serayanndu e. Adi perpulungen e sakit enggo min je serayan e atendu. Serayanndu e sakit, tulihkenndu nge. Kitik kai. Sempat nge kam nge-WA asa megegeh kam pertua, semangat kam ya pertua. Adi kam la reh-reh ku perpulungen sistem Jetronta, ipersingetina, idaramina kam. Sekali la reh pertua diakenndu e, uga nge nindu. Daramindu nge ntah cakapkenndu. Tah kai perbeben bas ia. Paulus nuriken kerna perbeben situasi kegeluhen si inanamina. Bukan mengatakan bahwa dia kalah dengan pergumulan dalam pelayanannya. Bukan mengatakan bahwa ia mau berhenti tentang dalam pelayanannya. Bukan untuk mengatakan bahwa dia menyalahkan orang lain atau menyalahkan Tuhan dalam segala pergumulanna i bas erberita si meriah. Tapi kai atena i bas ia nuriken si enda kerina? Ayat 9b. Tapi si enda jadi gelah ola kami ernalem man diri kami, tapi man Dibata saja si mpekeke kalak si enggo mate. Dia menceritakan semua itu untuk mengatakan bahwa kami sanggup sampai saat ini oleh karena kekuatan yang datangnya daripada Tuhan. Ngasup aku ngalaken kerina keadaan, erkiteken gegeh ras kuasa si ibereken Kristus bangku. Enda pe menjadi catatan banta serayan Tuhan. Piga tahun kam enggo jadi serayan? Khususna periode si mbaru 2019, 2024. Setengah perjalanan enggo dalanindu 2 tahun setengah. Kira-kira uga penggejapenndu jadi serayan? LKMD ninta rusur ma bage. Latih ka, keri ka, meling ka, dalih ka. Si uga pana pe pandangan. Tapi ate kami ngatakenca mari belajar kita kepada Paulus di dalam pembacaan kita. Ketika dia memiliki pergumulan, ketika begitu banyak tantangan di tengah-tengah jemaat yang harus dia layani, erbage-bage sura-sura jemaat e. Sada ateku ngatakenca, kita hadir jadi serayan bukan untuk menyenangkan semua orang. Kita hadir untuk menyenangkan Tuhan. E maka la ia ernalem man dirina, man Dibata. Sebab dahin e dahin Dibata. Ipeterukna dirina i lebe-lebe Dibata, i teruh kuasa Dibata, seh maka ipengasup ia lako tetap megegeh, megenggeng, setia, dem keleng ate. I bas meritaken Berita Si Meriah i tengah-tengah kegeluhenna. Bagaimana kita di dalam menjalani kehidupan kita? Kami pernah marenda sanga gugung denga mbabai kursus pertua diaken. Lit sekitar 600 kalak pertua diaken ndai. Sungkun kami, apai nge kam ertoto sope kam berkat ku PJJ, ning kami. 10 kalak ngenca ngangkat tan. Ateku ngatakenca kai? Jangan-jangan banyak kita serayan Tuhan enda la medolat kita, la berwibawa kita, la tersuan kata si peseh kita man perpulungen e. Karena mungkin ini kita yang kita andalkan. Kepintaran kita, kekuatan kita yang kita andalkan di dalam menabur firman Tuhan. Keakunta i je situduhken. E maka sesama serayan pe lit je rusur PTT nina. Pantang tak top. Medan ah ge. Pantang tak top. Jadi bulan-bulanen mon-mon serayan si la gua kel mbagesna pemetehna. Kerina pandangen kakna. Sesama kita serayan saja pe mawen la si ergan. Bagaimana jemaat kita bisa menghargai kita? Melala kak kita enda mon-mon bagi ercidur ku langit bas kegeluhen enda ma bage. Siakap kari si peteruk kalak, padahal kita ini kan satu tim. Sada tim. Kemenangan satu orang, kemenangan bersama. Kegagalan satu orang, kegagalan bersama. Uga kita sebagai serayan Tuhan, ernalem man Tuhan. Adi aku ngatakenca, carilah waktu kadang-kadang untuk sendiri dengan Tuhan, bergumul dengan Tuhan. Si ikuti memang PJJ ertoto kita, ertoto nge enda, renungan kita, renungan kita. Saya mau mengajak serayan Tuhan, punya waktu untuk bergumul bersama Tuhan. Paling tidak 15 menit sampai 30 menit. Kai harus kudalanken, Tuhan? Apa yang Tuhan mau aku lakukan? Ernalem man Tuhan i bas kegeluhen enda. Engkai maka enda turiken kami, aku kunen Tuhan Yesus. Tuhan Yesus selalu mencari waktu untuk bergumul dengan Bapanya. Dia selalu mencari tempat sepi untuk bisa bersama-sama dengan Bapana. Ertoto ia. Retret nakin. Ya, di GBKP enda retret ndu la bage. Ja ita retret nina. Pak Purwakarta enda ita retret nyahna. Lit je kolam renangna nina. Meriah je ntah lang nina. Elo retret kan, ret, ret. Itu persoalan kita. Enca dung retret, ribut, kak rusur. Ribut ka. Aku ndai lebe bas kolam renang sada reh ka nande si anu ena, asakna ka kita, gembur ka kel ia, kerah kolam renang ndai pe na. Tinju ka je. Marilah cari waktu kita bergumul dengan Tuhan. Bukan hanya serayan ya, jemaat Tuhan. Marilah, supaya kita juga tahu, supaya kita juga kuat melakukan apa yang harus kita lakukan bas kegeluhen enda. Nah, itu yang pertama yang kami mau sampaikan. Bagaimana Paulus mengandalkan Tuhan di dalam kehidupannya, tidak mengandalkan dirinya, tidak mengandalkan kekuatannya, tidak mengandalkan pengetahuannya. Langa adina sinan Paulus, dia adalah orang yang cukup pintar adi soal pemahaman Taurat. Tapi itu semua tidak dia andalkan i bas kegeluhen enda. Nah, e maka si berikutna, ayat 10, enggo ipulahina kami i bas erbage-bage ancaman kematen si ngeri nari, janah tetap nge kami ipulahina. Enggo itamaken kami pengarapen kami man baNa, maka Ia ka nge tole si mulahi kami. Sebuah kekuatan besar yang selalu memampukan Paulus adalah pengharapan bahwa Tuhan tidak pernah diam di dalam situasi yang dia hadapi. La pernah sinik. Apai kakndu serayan Tuhan si tutus, ipediat Dibata kemalun? Tidak ada. Yang ada adalah serayan Tuhan yang tidak menghidupi panggilannya dengan benar, e banci njuruken. Sitik ate kami kaitken kami ku bas situasinta paksa enda. Piga-piga kam kekelengen kami, sangana ipermaba i bas ceda aru ateta penadingken anak kekelengenta. Sama seperti Paulus, di tengah-tengah duka cita kita saat ini, perbebenta saat enda, penadingken anak kekelengenta, tetaplah berpengharapan bahwa Tuhan tidak meninggalkan kita. Lalah enda erbanca maka i bas 2 Timotius 4 ayat 6 ras 7, begitu luar biasa Paulus mengatakan kepada Timotius kai nina, "Tapi aku enggo seh paksana ipersembahken, enggo seh paksana aku nadingken geluh enda, enggo kupala-palai asa ngasupku i bas perlumban e, enggo seh aku ku garis batas, janah enggo kucikep kiniteken e, e maka genduari enggo sikap pemere Dibata man bangku, e me rudang-rudang kegeluhen e," nina. Aku berpikir, tual kal kak Paulus enda ateku. Tual dalam artian kai? Ketika dia tahu hidupnya sudah mau selesai, dia bilang apa? "Tuhan itu sudah tersenyum menyambut saya. Welcome, anakku Paulus, selamat datang di kerajaanku." Karena apa? Karena kesetiaannya. di dalam menjaga keimanannya, kesetiaannya untuk tetap berlari sampai garis batas, kesetiaannya untuk tetap memegang teguh imannya, sehingga dia berani mengatakan, "Ketika aku melepaskan kejasmanian ini dan meninggalkan hidup ini," Yesus berkata, "Welcome di kerajaanku." Keluarga Ginting mergana. "Welcome," nina Dibata. "Selamat datang anakku Angelica di kerajaanku. Enggo tangtangindu kerina kiniseranndu, enggo itangtangindu kerina kelesehenndu, enggo itangtangindu kerina hal si sifatna sementara i bas geluhndu, sakit penakitndu enggo nangtang. Selamat datang di kerajaanku, nakku." Adi sikaitken ku bas Paulus, bage min penggejapenndu keluarga kami Ginting mergana. Gelah ceda aru atendu e, morah atendu e, nandangi anak kekelengenta, i bas usiana beranjak dewasa e, kita bisa merelakan dia dan tetap berkata bahwa Tuhan yang akan mengubahkan dukacita kami menjadi sukacita yang lebih lagi. Em si nanami Paulus. Tek kami, ia si mulahi kami marenda, ia si mulahi kami genduari, ia kam pagi si mulahi kami i bas perbeben-perbeben si nanami kami. Luar biasa Paulus. Itu menjadi dasarnya. Kita pe bage serayan Tuhan. Melala gia perbebenta, erbage-bage gia perpulungenta si man hadapenta, ya deba perpulungen enda ndu. Labo kai ka pe di atena, lit ka nge. Man tami-tamin. Aku sitik kel ateku ngatakenca. Aku terkadang berpikir bagenda, 131 tahun GBKP. Man tami-tamin denga kal kita rusur ateku. Kapan GBKP ini menjadi dewasa? Jemaat-jemaat GBKP menjadi jemaat-jemaat yang siap untuk makan nasi keras. Yah min nak, PJJ min kita nak, auta min nak. Marilah belajar kita, serayan Tuhan. Mari tunjukkan integritas kita. Enda lebe, integritas serayan harus kita jaga. Ula kari kita bagi sekalak perbapan kuta. Bas kuta ndai, lit sada jabu. Sada jabu langa jadi Kristen. Hanya Mamre tengah-tengah jabu si enggo iperidiken ras jadi kalak Kristen. Ndeharana ras anak-anakna sada pe la nggit peridiken. E maka la toto ndehndu, dilo Dibata Mamre ndai. Ibahan me erjaga-jaga, ibahan me liturgi penguburen, ibahan me ngapul-ngapuli. E maka kenca piga-piga wari ku rumah kakndu pertua ras diaken. Kai kakndu nina man pernande ndai? Bagenda nge nande si anu, bapa si anu ndai lanai ras kita. Idah kami kam langa nggit peridiken ras anak-anakta. E makana enda kami teman-temanndu i bas gereja GBKP nari. Ngajuk kam gelah ras min kita ku gereja. Erlajar kam kerna kata Dibata, gelah alu bage turah pengarapenndu. Megegeh kam bas situasi enda. Nce kai kakndu nina pernande ndai? Nce adi enggo aku kari erlajar kerna kata Dibata uga pertua, nina. Adi enggo kam kari erlajar, mis kam ialoken. Adi enggo aku ialoken, gua ka nge pertua, nina. Adi enggo kam kari ialoken, meriah siakap perpulungen, ras-ras kita PA Moria, ras-ras kita kebaktian Minggu, nina. Enggo adina enggo ka aku tutus kari ku gereja enda, tutus PJJ, tutus Moria, uga ka pertua, nina. I, seh pagi sibarna geluhta enda mate kita. Jumpa ka kita pagi surga ras bapa si anu ndai, nina. Kai kakndu nina nande si anu nda, nande si langa jadi kalak Kristen ndai? Aku adi bagena la palah gia jadi anggota GBKP, nina. Engkai nina pertua ndai? Ia adi i surga pe pagi jumpa kang ras bapa si anu ndai, doni enda pe medate kal aku banna, nina. Ateku ngatakenca ola kari kita serayan bagi perbapan ndai. Namanya serayan, ateta mbaba kalak ku surga, tapi dongkel kak kalak. Jadi batuan tuken bage. Nande-nande pes kal ma ia nggit jadi kalak Kristen. Bage. Ya, doni enda pe medate kal banna, surga ka pe pagi ras anak ah ndai, kailah ku jah pe, tena. Bage. Marilah punya integritas di dalam kehidupan. Tunjukkan kita ini serayan. Sope seh ku perpulungen. E maka si berikutna, memang Paulus enda la lit nora narasna. Tapi ateku ngatakenca sebelum ini sampai kepada jemaat Tuhan, nora naras harus menjadi orang terdekat yang menopang serayan Tuhan. Melawen-melawen sitik mulih serayan Tuhan e sermon PJJ, ola mis tembehi. Lit kakak marena naras enda, meling rusur banna diaken enda, gereja saja kau. Lang panditah ban perbulangenmu na je rusur. Mesungkun kal nge kam sange, sope tangkuhken jadi serayan, jadi pertua diaken, meriah ukurndu. Nora-nora e kuidah sanga tangkuhken marenda, pertua nge si tangkuhken ia ka si ku salon. Kin kakndu ngeri ia. Arah pudi kang ia, ia seh jilena sanggule. Kebai e, mbiar kal tading, bas pelayanan e mane idah, rukur. Rukur, tumpak-tumpak temanndu e. Nora, mungkin enggo me datndu kai ertina nora. Nora enda bahasa Spanyol, senora, bacanya senyora, yang artinya nyonya. Ban kalak Karo celat rusur mesera kak nanggelarisa, nora, nora nina. E maka enggo jadi nora. Tapi dalam bahasa Gerika, Yunani, nora e artinya sesuatu yang terang. Adi bahasa Ibrani, nora itu artinya cahaya. Seorang nora memberikan terang motivasi kepada serayan Tuhan. Matahndu ngai gulut ukur pertua diaken te. Aturna tandaindu. Adi enggo kurang-kurang idahndu kacarna, sungkunlah. Toto kita. Pak, aku lit bibita gugungah, mantap kal kuak banna. Bengkila enda terpilih jadi serayan, tapi kisat kal reh sermon. E dahi bibi ndai, gua kal nge bi, kisat kal kuidah bengkilah sermon ni. Enggo kam totoken pandita ni. Ya, ula kin totoken saja bi. Cubaken cakap-cakap ras kam ras bengkilah, kai kin erbanca ia kisat sermon e, ningku. Makana timai piga-piga minggu, enggo ka rajin kilah ndai reh. Jam 5 sermon, jam 4 enggo ia gereja. Tiap minggu bage. E makana dungna ku rumah ka aku kusungkun, "O bi, hebat tuhu kam bi," ningku. "Kai maka bage nindu permen?" ni. "Enggo kuidah rajin kilah ndai sermon," ningku. "Enggo kudat kai kuncina bengkilandu," nina. "Kai bandu bi, gelahna pertua diaken e bage min kerina," teku. Reh nina bibiah ndai, "Kuselidik-selidiki bengkilandu enda maka kisat kal ia suruh sermon. La lit senna pandita. E maka enggo kencang seh wari Rabu e, sermon kam Pak, enda belanjangenndu," ningku, e mis kal ia berkat. Nina. Oh. E makana rukur aku. Enggo ka kuak lebih sebengkilah ndai rajinsa sermon. La kin pe wari sermon, sermon ita pandita, na je rusur. Ateku ngatakenca carilah supaya mereka semangat dalam pelayanan enda. Bage maksudku. Enda lang perpulungen e pe enggo seribu satu macam yang mau dia hadapi, yang mau dia layani. Seh ka pe rumah berjut kam ngalo-ngalosa. Seh ka pe rumah tidak mendapat motivasi, tidak mendapat energi positif dia dari Nora. Bagaimana bisa pelayanannya bagus? Saja Bandung Barat enda labo kuak lit, Bandung Raya lah. Bandung Raya labo lit bage. Lit kakak Nora e datasen BP Runggun e sitik. Nggih. Iya. Ia ka datasen BP Runggun e, aturi ka jeru. Kuta Galgah nge bage. Bandung Raya enda labo lit bage. Itu ya. Naras. Tendu kin kai kepanjangenna naras? Temanna ras. Labo naruhken saja. Iya, gugungah naras lit kakak bage, naruhken saja, idah-idah lang. Bage. Janganlah. Sama-sama kita bertanggung jawab, motivasi serayan Tuhan. Memang enda minggu notoken serayan. Uga jemaat banci notoken serayan, kam orang terdekat kami sendiri tidak mendukung kami, tidak hadir menjadi orang terdekat yang menopang kami dalam pelayanan ini. Anak-anak pe bage. E maka si terakhir, ayat 11. Kam pe isampatindu ka kami alu pertoton, alu bage erkiteken nterem kalak ertoto guna kami, nterem ka pe kalak si ngataken bujur erkiteken kami, sebab Dibata enggo ncidahken lias ateNa man kami. Ternyata itu semua tidak cukup bagi Paulus. Lit perpulungen si harusna hadir menopang pelayanan Paulus, bage kam pe i tengah-tengah gerejanta. Uga kam perpulungen Tuhan menghargai pendahin serayan Tuhan. Ula kin rusur kal pedungu-dungundu serayan Tuhan enda. Adi serayan nge rusur pedungu-dungundu, kam pe medungu me. Lit kap perpulungen e, ngenca dahinna, pedungu-dungu serayan, kai pe lo angkana pertua, kai pe motehna pertua. Nge rusur. Serayanndu adalah gambaran jemaatndu. Iya. Enggo banci kap nen. Adi mbur pagi serayanndu e, berarti si man permakanen e biri-biri. Tapi adi kertang-kertang je kerina, kerah kerina serayanndu e, kambing man permakanenna, ateku ngatakenca, ya kam itu, serayanndu itu gambaranndu. E maka pebur kerina serayanndu e. Nistis ia kujadendu. Berarti perpulungen e pe la serasa ngaturken, jena lang mecek pusuh je rusur pertua diaken e. Lit ka perpulungen enda bagi Petrus ka ngenca pirasatna, kai kin erjanji seh kal hebatna. Ngaku kal kami pertua, la kal kami pernah reh. E maka ku lebe wari enda erjanji kami rehna. Malbo mulgap-mulgap. Kai me kami coba? Ngapain kita itu coba? Ma rusur kal sikataken, joh pagi sungkun Dibata, lo piga hartandu, lo kam anggota kai, kai enggo banndu? Marilah saling menopang, hargai serayanndu. Ibrani 13 ayat 17. Patuhlah kam man pemimpinndu janah ikutken katana, la erlatih-latih ikepkepna pertendinndu. Serayan Tuhan i tengah-tengah masa pandemi enda tetap kal ikepkepna pertendinndu kerina, meherga nge kakndu e. Ntah ikut ras la ikut live streaming enda, seri kapndu. Dibata pe la ergaindu, serayanndu si latih e pe la ergaindu. Melala kap bage. Hal-hal kecil kap si kuataken e. Adi rukur kam, ih, lit kap tim live streaming kami, adi latih nari kap na medak erpagi-pagi nikapken kami gelah banci kebaktin nari. E sajalah gia kam jadi pertimbangenta, kuakap mai ta si tading-tading kebaktin enda. E pe kap la kita ngasup ngergai. Kai nina Dibata, adi lo kam ngasup ngergai manusia si idahndu, tumara kam banci ngergai aku si la idahndu. Adi patuh kam man bana, meriah ukurna erdahin, tapi adi lang, ceda atena ndahiken dahin e, janah adi bage, la lit gunana man bandu. Beda jelma enda adi erdahin alu ukur meriah ras alu ukur si erndele ate. Adi patuh perpulungen e dandu i. Serayan e pe semangat ia. Lit pe ndai perbebenna lupa ia. Marilah belajar saling menghargai. Patuh, patuh dalam artian bukan tidak bisa dikritik, bisa. Bukan tidak bisa diberi masukan, bisa. Tegurlah kami ketika kami salah dengan penuh kelemahlembutan dan kasih. Bukan untuk menjatuhkan dia, bukan untuk memojokkan dia, bukan untuk membuat dia tidak berharga lagi. Silakan. Saja ola bagi kalak ah bagi. Gua kin man kena pertua diaken e pelayanan gereja. Ni. Gua kin harusna ban kami kila. Ni. Ai aku pe la kuteh ukurken kena min. Ni. Iya. Lo sehat saja masih bage-bagelah. Ya. Marilah. Apa yang kita bisa lakukan di dalam kehidupan kita, totoken. Nah, si terakhir, totoken. Ergai, patuh. Patuh artinya tumpak-tumpak serayan Tuhan e. Bas kurang ne, sampati ia. Bas si la payo ne, kataken man bana. E maka totoken ia. Belajar kita kepada Esra dan Ester i bas invokasio, bage pe i bas pengogen si pemena. Labo banci kami berhasil adi la tumpak-tumpakndu, pindolah man Tuhan, gelah pegegehina kami, nina Ester. Pindolah man Tuhan, gelah pegegehina aku, nina Esra. Lang banci ia mindo penampat man raja, tapi la ku je ate Esra, segelah Dibata min teridah i bas kai si ibahan Esra. E maka pindona perpulungen e ertoto. Terakhir, ateku ngatakenca man banta serayan. Belajarlah untuk menjadi serayan yang siap menerima apapun. Kuangkatken kai nina Gus Dur. Nina Gus Dur bagenda, "Orang yang masih terganggu dengan hinaan dan pujian manusia, dia masih hamba amatiran." Adi lit denga kita bas pertua diaken serayan Tuhan enda, adi bagenda nari kal ngelatihna ngadih, ngajar usur, hamba amatiran. Nina Gus Dur. Ras aku pe sepakat tentang itu. Tapi hamba yang tidak amatiran, hamba yang benar-benar patuh kepada Tuhan, sama seperti Paulus. Si kuterana pe, kucikep nteguh kiniteken e, kudalanken sura-sura Tuhan seh garis finish pagi, sikap rudang-rudang e, nina, ma e kin perayakenta. E maka man banta kerina perpulungen si nikelengi Tuhan, marilah sehati kita i bas pelayanan gerejanta, serayan Tuhan tutus ateta i bas ndahiken dahin enda, ernalem man Tuhan, pindo gegeh man Tuhan, perpulungen tumpak-tumpak serayan Tuhan e, nora naras pe, ras anak-anak serayan, dukung, ola ka kam si erbanca kurang semangat serayan e, njuruken serayan e. Khususna kam keluarga kami si erceda ate pe, Tuhan si mpegegehi kam, Tuhan si ngapuli kam bali ras Paulus. Aku lit i bas kiniseran, tapi ipegegehi Tuhan aku, gelah ngasup ka aku mpegegehi kalak si deban. Bage nina Paulus, kam pe bage. Sekalenda kam si man pegegehen perpulungenta, keluarga Ginting mergana, gelah seh pagi paksana, kam ka banci ersaksi, kam ka banci mpegegehi kalak si deban, kerna keleng ate Tuhan. Dibata si masu-masu kita. Amin. Toto kita. Bujur Tuhan, kataNdu enggo seh man kami, pasu-pasu kataNdu Tuhan. Terbatas kal kengasupen kemahenNdu i bas mpeseh kata Tuhan man kami. Tapi tek kami KesahNdu si Badia ngelayasi kami, si mereken kepentaren man kami mpetangkas tole, kerna sura-suraNdu e nandangi kami, Tuhan. Gelah alu bage, ngasup kami nipati kataNdu dingen makekenca i bas geluh kami. Secara khusus i bas persingetNdu kerna Minggu Serayan enda. Kami serayan Tuhan reh tutusna ndahiken dahin Tuhan. Bage pe ras kerina nora naras anak-anak i tengah-tengah jabu tetap sehati, lako ngelai Tuhan bagi si ngena ate Tuhan. Janah perpulungenNdu pe bagi ndube i bas ia erpadan, lako numpak-numpak, lako notoken kerina serayanNdu. Alu bage megegeh serayanNdu, megegeh gerejaNdu, i bas ngelai Kam i tengah-tengah doni enda. Terpuji Kam Tuhan i bas Kristus Jesus Tuhan kami. Reh kami ertoto man baNdu. Amin. Asa bancina, mari ras kita kerina tedis. Marilah siakuken kinitekenta raduken kerina kalak si tek i belang-belang doni enda ninta dage ras-ras. Aku tek man Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa, si nepa langit ras doni. Aku tek man Jesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia. Tubuh idur si nguda-nguda nari, si so keliamen tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran sangana pemerentahen Pontius Pilatus. Nipakuken ku kayu persilang, mate jenari ikuburken. Nusur ku doni kematen. Peteluwariken enggo keke bas si mate nari. Nangkih ku Surga, perkundul arah kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa. Jenari reh me Ia pagi, ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Kundul kam kerina kekelengen Tuhan. Mari sidengkehken sada ende-enden pujin i bas serayan Tuhan nari. Man bandu Raja Gereja, isehken Beriken kami bujur. Kam kap si njayamsa nggeluh perpulungenndu. Pasu-pasundu, Tuhan, kuse min bagi udan, maka serayandu idemi kuasandu. Latih ia la mbiar, ukurna tetap ginta. Kekelengenndu simpan, beritandu jadi pinta. O Raja Gereja, berekendulah min gegehndu man kami, gelah ngasup kami numpak-numpak perpulungenndu. Erkiteken labo banci kai pe ilakoken kami, adi la kami ersukuten lalap ras Kam. Sampatilah kami. Kami, o Tuhan, erdolat seraya. Ayu ras kesusahen ngaloken pendilon. Ukur pengarapenna man bandu saja ngenca. Tutus ras setia, katandu la tersia. Lagu langkah mulia, e kam si pesikapsa. Tutus kal atena, mbarken kata Dibata. Bujur man bandu serayan Tuhan, terpujilah Tuhan Dibata si masu-masu. Turang ras senina, seh me paksana kita ngendesken persembahen pengataken bujurta man Tuhan Dibata. Kata Dibata si jadi palas i bas kita ersembah, tersurat i bas Keluaren 25 ayat 2 nina, "Bahan persembahen man bangKu, janah Kualoken me persembahen si ibereken kalak alu ukur ersuruh." Tupung sisaken persembahenta, sipuji Tuhan, Kitab Ende-endenta nomor 255, bagin si pemena. Kalinta si nibereken Dibata, jadi min Bangkat kita ku bas pertoton syafaat ras persembahenta, ibereken kami kesempaten man banta pribadi lepas pribadi ertoto man Tuhan. Ertoto kita. Sipersada ukurta. Enggo isehken kami pingko-pingko kami pribadi lepas pribadi kerna kegeluhen kami ras jabu kami, Tuhan. La terligen matandu natap man kami bas kinierbagen kecibal kami. La lit gegeh ngasup kami peteruk kami diri ras ukur kami. I teruh kuasa Dibata, segelah kuasa Dibata si nampati kami i bas Kesah Si Badia, lako tetap erkiniteken erpengarapen i bas geluh enda. Terlebih-lebih ibereken Tuhan tetap man kami kepentaren i bas ngukuri ras menyikapi kerina situasi geluh enda bagi si ngena ate Tuhan. Pasu-pasu jabu-jabu kerina perpulungenndu, Tuhan. Tetap bereken kesehaten mejuah-juah kami kerina, pedauh kuasa ilat mara bahaya sakit pinakit. Secara khusus, i bas masa pandemi enda pe Tuhan si mbentengi kami. Tuhan ka tetap si mereken kepentaren man kami, i bas kami ndalani wari-wari geluh kami, alu tetap patuh ngikuti protokol kesehatan. Pasu-pasu kiniersadan arih i tengah-tengah jabu kami, Tuhan, keleng atendu jadi palas kami, janah katandu jadi gelemen kami, subuk selaku bapa, nande, ras anak-anak i tengah-tengah jabu. Gelah alu bage malem ate kami i tengah-tengah jabu kami, terpuji pe gelarndu si badia. Sampati kami sebagai Mamre, bapa tengah-tengah jabu. Persingetindu kami rusur, Tuhan, maka kami la terjeng jadi kepala, jadi pemimpin, jadi bapa, tapi jadi imam pe, si banci mbabai isi jabu kami erkemalangen man Tuhan. Kerina nande kami Moria pe Tuhan si masu-masu, bereken Kam gegeh kengasupen man bana jadi ingan tunande si paguh, nandangi kerina isi jabu. Bapa nande tetap sehati, sepikiran, erpalasken sura-sura Dibata, mbabai isi jabu erkemalangen man Tuhan. Anak-anak kerina si enggo ipelimingken Kam pe si kitik denga tumbuh kembangna pasu-pasu, seiring ras e, pakeken Kam kami orang tua nuanken kiniteken, alu bage Tuhan, banci tuhu-tuhu anak-anak kami nggeluh i bas kebenaren katandu mbelin jadi kalak si erkemalangen man Tuhan. Pasu-pasu anak-anak kami si enggo sekolah pe, bereken Kam tetap ketutusen ate ras kepentaren bage pe pemeteh man bana, gelah i bas kesempaten si ibereken orang tua, lako banci mengecap pendidikenna, tuhu-tuhu i je pe ipakekenna alu sikap mehuli, seh pagi paksana sura-sura cita-citana isehken Dibata i bas pemasu-masun Dibata. Terlebih-lebih mungkin enggo lit piga-piga anak-anak kami bersiap-siap mengikuti persekolahan secara tatap muka, enda pe Tuhan Kam si masu-masu kerina anak-anak kami, bentengi Kam ia alu kuasa ras kemulianNdu. Anak-anak kami si enggo erdahin pe pasu-pasu ia, bereken tetap kesehaten, mejuah-juah ia, tutus atena, gelah arah pendahinna enda pe terpuji Tuhan jadi pasu-pasu ia man kalak si deban. Terlebih-lebih Tuhan, mungkin lit anak-anak kami si sangana ndarami dahin pe i bas paksa enda, Tuhan si masu-masu ia, tuduhken Kam dahin si cocok, si sue ras talenta, potensi si lit i bas ia. Bage pe si mungkin secara umur enggo meganjang, paksana ia ndarami teman nggeluh, enda pe Tuhan Kam si nuduhken teman nggeluh si cocok man bana, si banci mpebelin kinitekenna ras keleng atena nandangi Tuhan i bas kegeluhenna. Kerina pergaulen anak-anak kami endesken kami ku bas tanNdu. Tegu-tegu ia erdalan i bas dalan terangNdu, icikepna nteguh, kinitekenna ijagaina kebadian geluhna. Tetap ia jadi rudang-rudang si merim i tengah-tengah jabu gereja bage pe i bas kegeluhen enda. Erbage-bage pendahin, erbage-bage usaha, rikut ras tanggung jawab si percayakenndu man kami. Sampati kami alu kuasa KesahNdu si Badia. Bujur mehuli dingen benar kami i bas ndahiken kerina dahin usaha tanggung jawab kami. Alu bage tingkap-tingkap pasu-pasuNdu pe tetap ibukaken Kam nandangi kami cukup pemereNdu sampur keleng ateNdu i bas kegeluhen kami kerina anak-anak Tuhan. Ertoto kami i bas paksa enda, o Tuhan Dibata, nandangi kerina pelayanan gerejaNdu i tengah-tengah runggun kami enda i bas sada minggu ku lebe enda secara khusus. Pasu-pasu kerina pelayanan gerejaNdu, subuk secara runggun sektor kategorial, gelah kerina banci erdalan alu mehuli. Perlengkapi tetap kerina serayanNdu, pandita kami, pertua, diaken, emeritus, pengurus sektor, pengurus kategorial, guru sekolah minggu, kepanitiaan si lit, nora naras anak-anak kerina, pasu-pasundu Tuhan, tetap beriken kiniersadan arih, keriahen ukur, bage pe kepentaren, gelah alu bage o Tuhan Dibata, kerina serayanNdu pe tetap megegeh i bas ngepkep pertendin kerina perpulungenNdu. Kerina perpulungenNdu pe, selaku anak-anak Dibata si enggo ngaloken perkuah ateNdu, bereken Kam gegeh kengasupen man kami, tutus ate kami, tetap mperembakken diri kami arah kerina kegiatan gerejaNdu. Itumpak-tumpak kami serayan Tuhan pengurus kami, itumpak-tumpak kami pelayanan gerejaNdu GBKP enda, alu bage megegeh gerejaNdu i bas kehadirenna jadi aron Dibata i tengah-tengah doni enda. Bage pe o Tuhan Dibata, secara khusus ertoto kami i bas paksa enda, kerna rencana sidang majelis runggun enda pe o Tuhan i bas paksana banci erdalan alu mehuli, kerina anak-anakNdu si hadir i bas sidang majelis runggun enda kuasai alu kuasa KesahNdu si Badia, gelah banci ercakap-cakap, ngukuri dingen muat keputusen kerna pelayanan gerejaNdu si terulin ku lebe wari enda, alu bage pelayanan gerejaNdu reh teridah, reh tergejapna, reh ernanamna ku tengah-tengah kegeluhen perpulungenNdu. Bage pe rencana pemilihen pengurus Moria periode 2020-2025, i bas Minggu tanggal 26 September enda. Enda pe o Tuhan Kam si masu-masu kerinana, subuk Moria Runggun, subuk utusen-utusen, bage pe kerina Moria si terlibat i bas pemilihen pengurus Moria enda, pasu-pasuNdu Tuhan. Terlebih-lebih Tuhan Kam si engkuasai pusuh ukur kerina anak-anakNdu, gelah arah pemilihen enda pe terpilih pengurus Moria si mbaru pepagi si tuhu-tuhu banci mbabai kiniulin ras kemajun pelayanan i tengah-tengah kategorial Moria. Pasu-pasu mungkin lit panitia bage pe peralatan si pakeken i bas Zoom bage pe live streaming, kerina erdalan alu mehuli, la lit gangguanna pe Tuhan. Ertoto kami i bas paksa enda o Tuhan Dibata, nandangi kekelengen kami, keluarga Bapa Angelika Ginting. I ja o Tuhan keluarga kekelengen kami enda paksa enda lit i bas paksa erceda ate, ermorah ate erkiteken anak kekelengen kami i bas erpagi-pagi ndai, e me Angelika beru Ginting enggo leben ngadap man Tuhan. Tek kami i bas si enda pe o Tuhan Dibata, la kap lit gegeh ngasup kami Tuhan. Kam kap si mada anak kekelengen kami. E maka Kam si nampati kerina keluarga si itadingken, gelah alu kiniteken pengarapen kerna janji padan Dibata nandangi kerina kalak si tek, tuhu-tuhu keluarga banci merelaken anak kekelengen kami, janah i bas menyikapi situasi paksa enda, i bas ceda aru atena pe, gegeh Tuhan dingen kuasa si rehna i bas Tuhan nari, si mereken penghiburen, kengasupen nandangi kerina keluarga, kerina rencana sura-sura keluarga, i bas anak kekelengen kami enda enggo leben ngadep man Tuhan, seh ku bas liturgi penguburen si enggo rencanaken pe, pasu-pasu kerina erdalan alu mehuli, gelah arah si e pe o Tuhan Dibata tetap teridah keleng ateNdu la erleka i bas kami nari. Bage pe kerina runggun gereja pasu-pasu i bas nehken pelayanen, gelah alu bage o Tuhan Dibata arah pelayanen si lakoken gerejaNdu, khususna PJJ sektor 1 pe, keluarga enda ermalem ate dingen megegeh i bas situasi paksa enda. Ertoto kami i bas paksa enda, kerna kekelengen kami, Jeslin beru Sembiring, anak senina turang kami Bapa Jeslin, sektor Cibenying, GBKP Runggun Bandung Pusat. Enda pe o Tuhan Kam si masu-masu anak kekelengen kami enda, i bas kekoten daging kulana dudurken tanNdu si melias, angkatken pinakit i bas ia, tambar pangan inemen si pakekenna, tim dokter ras perawat pasu-pasuNdu, gelah arah si e kerina tambah gegeh, tambah kesehatan anak kekelengen kami enda. Terlebih-lebih keluarga, orang tua pe tetap bereken Kam saber ate, kiniteken ras keriahen i bas engkelengi ras ngadep-ngadep anak kekelengen kami enda. Ertoto kami i bas paksa enda, o Tuhan Dibata, nandangi kerina anak-anakNdu si tetap mendukung pelayanan gereja Tuhan i bas bentuk dana, subuk e arah persembahen bulanan, persembahen persepuluhen, bage pe persembahen pengataken bujur. Enda pe, o Tuhan, Kam si masu-masu kerina anak kekelengenNdu enda, pasu-pasu kesehatan jabuna, bage pe kerina pendahinna, gelah alu bage, o Tuhan Dibata, ertambah-tambah kesangapen kemalemen ate si ialokenna i bas kegeluhenna si tep-tep wari. Bage pe ertoto kami nandangi piga-piga kekelengen kami si berulang tahun pertambahan usia, e me kekelengen kami Billy Nusawari Sitepu, kekelengen kami orang tua kami Bapa Lia Ginting, orang tua kami Bapa Gracia Sembiring, kekelengen kami Darminta Ginting, orang tua kami Nande Evi beru Pelawi, orang tua kami Nora Nande Egi Sembiring beru Ginting, bage pe orang tua kami Nande Lia Ginting beru Purba. I bas pertambahan usia kerina kekelengen kami enda pasu-pasu Tuhan, tetap bereken umur si nggedang, kesehatan si sempurna, terlebih-lebih i bas pertambahan usia pe ertambah-tambah kiniteken, kepentaren, kekelengen bage pe kemalemen ate si ibereken Tuhan, alu bage reh gegehna pe ia i bas nehken tanggung jawab subuk sebagai bapa, nande, bage pe anak i tengah-tengah jabu. Bage pe ertoto khusus kami nandangi kekelengen kami keluarga Bapa Ernest Tarigan si berulang tahun perjabun. Enda pe, o Tuhan, Kam si masu-masu keluarga enda i bas pertambahan usia perjabun enda. Tetap bereken kesehatan, tetap bereken Kam keriahen, kemalemen ate, pasu-pasu jabuna, anak-anak kerina si enggo ipelimingken Kam ku tengah-tengah jabu, gelah alu bage tambah-tambah kemalemen atena i bas ndalani kegeluhen enda, panjang umurna, tetap idahna kesangapen si isehken Dibata ku tengah-tengah kegeluhen jabuna pe. Ertoto kami i bas paksa enda, o Tuhan Dibata, nandangi keberadaan bangsa ras negara kami, pasu-pasu bangsa ras negara kami enda, tetap kemulianNdu saja si teridah i tengah-tengah erbage-bage tantangen si lit i tengah-tengah bangsa enda. Pegegehi kami kerina rakyat Indonesia ersada ukur erpalasken keleng ate, si ergan kami gelah alu bage megegeh kami, Tuhan, janah radu ras kami menikmati pasu-pasuNdu i tengah-tengah bangsa enda. Pemerintah kami pusat seh ku daerah, bage pe aparat keamanan kami TNI Polri, tim medis, perawat ras dokter si tetap berjuang i bas penanganan pandemi enda. Pasu-pasu ia kerina, Tuhan, bereken Kam tetap gegeh kesehatan, alu kemalangen man Tuhan, kerina tugas tanggung jawabna banci idalankenna alu sikap dingen mehuli. Bage pe, o Tuhan Dibata, kerina anak-anakNdu si enggo muat bagin i bas ibadah kami wari enda, Tuhan ersemuli, Tuhan si masu-masu, tetap meriah ukur kami ipakeken Tuhan jadi alat Tuhan i tengah-tengah gereja ras doni enda. Terlebih-lebih Tuhan, i bas kami nggejapken pasu-pasuNdu, ngataken bujur kami, arah persembahen si enggo ipepulung kami alokenndu, si tading i bas kami pe, ajari kami ngasup ngaturken makekenca bagi si ngena ate Tuhan. Kegeluhen kami i bas gedang wari enda endesken kami ku bas tanNdu, pepayo tetap pusuh ukur kami alu kuasa KesahNdu si Badia, gelah kerina si ukurken kami, si dalanken kami, sentudu ras sura-sura Tuhan malem ate kami i bas kegeluhen enda. Terpujilah Kam i bas gelar Tuhan Jesus Kristus, reh kami man baNdu alu dem kiniteruken ukur. Amin. Asa bancina mari ras kita kerina tedis. Seh kita ku bas perpadanen man Dibata. Dibata enggo milih dingen ndilo kam jadi serayanNa, guna nehken sura-suraNa i doni enda. Erpadan aku, o Tuhan, tutus ateku ngikutken pendiloNdu, dingen ertanggung jawab ndahiken dahin si enggo iampekenNdu man bangku. Dibata mpersadaken kita i bas kula ni Kristus. IdiloNa kita guna natang serayanNa arah pertoton. Erpadan kami, o Tuhan, ertutus ate notoken serayanNdu, gelah serayanNdu pentar dingen setia i bas ndahiken dahin gerejaNdu. Perpulungen e me rarasen dingen keluarga Kristus. Perpulungen pe idilo Dibata natang serayanNa i bas pertoton, gelah megegeh ras pentar i bas ndahiken dahin Tuhan. Erpadan kami, o Tuhan, tutus ate kami notoken serayanNdu ras jabu serayanNdu, gelah ngasup ia ras keluargana, gelah reh ngasupna ia ndahiken dahin Tuhan, jabuna jadi kemulian man baNdu, dingen jadi pasu-pasu man perpulungenNdu. E maka tetaplah kam ernalem man Dibata, sebab nina Tuhan man bandu, "Aku Tuhan, enggo ndilo kam lako ndalanken sura-surangKu. Kutegu-tegu janah Kukawali kam. Arah kam Kubahan perpadanen ras kerina bangsa, arah kam Kubereken terang man bangsa-bangsa." Mari sipeteguhi perpadanenta, sipuji Tuhan ras kita rende Kitab Ende-endenta 297, sada ras sipeduaken. Ertoto kita bagi si niajari Tuhanta Jesus Kristus ninta dage ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min. Reh min kinirajanNdu, seh min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken min man kami nakan cukup i bas wari si sendah enda. Alemi min salah kami, bagi nialemi kami salah kalak kempak kami. Ola min kami ibaba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami idur si ilat nari, sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Berkatlah kam ndalani kegeluhenndu, megangganglah kam i bas meritaken Berita Si Meriah. Sebab Aku kap Dibata si enggo milih kam ndahiken dahin e. Guna jadi gegehndu alokenlah pasu-pasu idur Dibata nari. Ipasu-pasu janah ikawali Dibata kam. Siang ayo Dibata ersinalsal i babondu, janah melias ateNa ngenehen kam. Itatap Dibata ku kam janah malem atendu ibahanNa. Amin. Terpuji gelar Tuhan, perban kebaktinta enggo dung. Sebelum sitadingken ibadahta, live streamingta i bas erpagi-pagi enda, masuk kita ku paksa teneng, paksa teneng sibenaken. Amin. Selamat wari Minggu man banta kerina.